Forsætisráðherra hóf lestur passíusálmana í Grafarvogskirkju í dag. Sú venja hefur komist á síðasta áratug að alþingismenn lesi sálmana, en nú var bætt í því menntamálaráðherra lék prelúdíu og fúgu nr. 2 í C-dúr eftir Jóhannes Sebastian Bach á orgel kirkjunar. Upp, upp, mín sál og allt mitt gef. Upp mitt hjarta og rómur með. Hugur og tunga hjálpi til, herrans pínu ég minnast við. Samt í Páll skipar skildu þá, skulum ég allir jörðu á, kunngjöra þá kvöl og dapran deyð, sem drottinn fyrir oss auma leið. Ljúfan Jesum til lausnar mér, langaði víst að deyja hér, ég skildu að lista að minnast þess, mínum drottni til þakklætis.